Wilson. Hoy vamos a jugar con esta peluquería de Play-Doh. Vamos a abrirla. A ver. Primero tenemos esta tiene colores, esta es como de color chocolate. Y de estos colores tan bonitos. Por último tenemos esta. Vamos a ver. Y este es mi favorito, mi color favorito. Miren, estas son unas tijeras para cortarle el cabello. ¿Ven? Chicos, aquí tenemos más Play-Doh, más plastilina. Miren, este es mi favorito. Este también. Miren. Este es un morado, un verde. Y por último esta. Tienen muchas Play-Dohs. Vamos a ver. Ok, pues creo que esta es la personita. A ver, miren. Ok, chicas, así se ve. Yo tenía una personita más chiquita. Vamos a sacar otra cosa. Y miren, aquí viene otro de estos que son para alisar el cabello. Un cuchillito. Este es uno para hacer como tipos de cabello. De eso. ¿Quién sabe qué será? Tenemos otro de estos. Tenemos este, que también viene aquí, para sentarlo. Miren, vamos a sacar una última cosa, chicos. Es esto, que es para rapar. Miren, así. Y mi peinado va a ser diferente a esos. ¿Sí? Vamos a ponerle la cabecita. A ver. Vamos a ver. Vamos a averiguar cómo se va a hacer. A ver. Vamos a ver. Vamos a destaparlo. Ok, chicos, estas vamos a ponerlos aquí. Yo creo que estas son tijeras que las vamos a poner aquí a un lado. Este es el cuchillito, lo vamos a poner aquí. Esto creo que es para cortar el cabello. Aquí tenemos una afeitadora. Tenemos aquí. Estos son unos para hacer el cabello. Esta es una planchadora. A ver, vamos a probar estos que son para hacer rizos. A ver. Los vamos a dejar. Ok, estos los vamos a poner aquí y esto aquí. Ok, vamos a averiguar cómo se hace. Yo voy a usar... tenemos que primero que acomodar el monito aquí. Así. Ok, ahora vamos a bajarlo. Entonces vamos a agarrar esta Play-Doh y la vamos a poner... A ver. Ahí se nos quitó la cabeza. A ver. Pero chicos, vamos a ponerla bien. Bueno, ya le quitamos la plastilina. Ahora vamos a hacer una niña. Yo guardo la plastilina. Chicos, les tengo otro chiste. Miren. ¿Qué le dijo una taza a otra taza? ¿Qué estás haciendo? Ok, vamos a guardar esta y le dejamos este. Ahora vamos con esta plastilina que está muy dura. Así. Vamos a sacar esto. Vamos a hacer a Rapunzel porque le vamos a hacer un cabello bien, pero bien largo. Ok, vamos a sacarlo.
Oigan, les cuento. Tengo 2 gatitos y un perrito grande. Y mis abuelitos viven conmigo. Mis animalitos se llaman Bianca, Pancha y Chata. Y mis abuelitos. Mi perrita, ya dije que se llama Chatis. Y mi gatita se llama Bianca. Y mi gatita es negra. Tengo 2. Una es negra y la otra es blanca. La blanca se llama Bianca, la negra se llama Pancha y mi perrita blanca se llama Chata. Ok, ya guardamos esta. Ahora vamos a meterla. Vamos a ver, así. La metemos por aquí, por este hoyito. Así. Vean, que sepan por dónde se mete, ¿sí? Así, y después la aplastamos. ¿Sí ven cómo sale? ¡Wow! Y lo subimos para que el tubito de acá se baje y pueda caber la plastilina. Así. Después lo hacemos así. Así bien ready, así. Y vamos a hacerlo de arcoíris, como lo ven en la cajita. Así. Después así. Quería hacer a Rapunzel y me salió un rockero. Tui, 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 tui. Ok, chicos. Vamos aquí tengo mi micrófono. Miren, nos engañaron en la foto, miren. Me engañaron porque aquí sale muy largo y aquí, miren, no sale tan largo. No salió hasta aquí. No salió hasta aquí. Ok, vamos a ver si funciona. A ver, vamos a agarrarle cabellito. Chicos, mi abuelita le tiene miedo a las cámaras. Ay, le tiene miedo que la graben. Ay. Le ponemos el cabellito. Vamos a agarrar el cabellito y lo ponemos así. Para que salgan cuadraditos como hay. Sí. Vamos a dejarlo pelón, chicos. Pelón. Aquí tengo mi micrófono. Miren, nos engañaron en la foto, miren. Primero vamos a ver para qué sirven estas cosas. A ver, vamos a ver si sale el río. Lo vamos a dejar por tantitos. Así. Estos salió chicos. Vamos a ver, esto ya vimos para qué sirve. Chicos, creo que tiene hambre. Vamos a hacerle un sushi. Chicos, creo que tiene hambre. Vamos a hacerle un sushi. Vamos a ver. Vamos a hacer esto. Y lo aplastamos así con esto. Sí. Así. Miren. Y esto lo vamos a poner así. Así. ¿A ustedes les gusta el sushi? Dejen en los comentarios acá abajito. Vamos a ver. Miren, una diadema. Fiu. Ok, vamos a cortarle. ¿A ustedes se les antoja el sushi? A mí sí. Así. Y en este plato. Así. Y aquí se lo ponemos. Vamos a hacerle unos chonguitos. Con esta plastilina se la vamos a poner así. Así. Okay. Chicos, vamos a hacerle los chonguitos así. Lo hacemos así. Muy bien, chicos. Así. Y ustedes les pueden hacer el peinado que quieran. El que quieran ustedes, chicos. Yo estoy haciendo un peinado hermoso. A ver, así. Lo entregamos. Y aquí falta uno. Así. Miren, así. Ay, vamos a cortar cabello. Porque. A ver. Así. Lo vamos a agarrar. Así. Sí, corta, chicos. Así corta. Para que puedan ver ustedes su cara. La estética de Alison. Y. Ok. Vamos a. Sí. Así.
Sí. Ok, ya se me quedaron los changuitos del rockero. Miren por atrás, está bien largo, miren. Y le dejé copete, miren. Aquí le dejé copete. Miren, aquí está el pelo que le cortamos. Así quedan tiritas. Y suscríbanse al canal y denle like. Bye.